Bro, ini ada burung perkutut ya. Ada 4 tuh. 4 ekor. 4 ekor burung perkutut. Nah, di sini lagi nyari burung di malam hari biasa. Oh, iki ya. Cekel sih. Oke, Mas Bro. Loh, karo kok sebelah ono kok. Gak kena Mas Bro. Iki Gabon iki. Loh, ada burung perkutut lagi nih bro. Tuh. Sendirian anak-anak nih bro. Yuk. Oke Mas Bro, ini ada sarang burung perkutut. Lihat dari sini, sini, biar kelihatan ekornya. Oh, ekor. Oke, sarang burung perkutut nih. Ini lagi di malam hari ini nyari burung. Oke Mas Bro, kita jalan sambil nyari-nyari burung. Mana apa? Oke Mas Bro, kali ini dapat 1. Tahu burung apaan ini orangnya. Oke, sampai di sini dulu ya Mas Bro. Oke, terima kasih.